Kwonka obworo, obworo obu, mazima obworo obworo kushanga omwana nibamutwara nk'embwa. Mbwenu kyojo mbwenu oba nka hati ari mu mbeera ki? Kyojo obaire omanyiriire kwesiibira aha, shaaha zingahi akarya ekyokurya kye, akakora buri kimwe eki arikwenda. Takugambireho tagizire akaishiki ako tokubaasa n'okumanya oku kaabaire kaaruga. Obwishiki bw'eshushu tokubaasa n'okumanya ahu kaabaire kaaruga kuza kumwehisa aha kugira ngu Mukama. Hati niimanya ngu eshaaha ezi hati, eshaaha ezi hati niimanya ngu hati baamuragiize omu motoka kumwongyezayo. Baamutaire omu motoka kumwongyerayo, mbwenu shi hati oku ahu baakumuta ho honka ni hare, kuza kuzayo n'orutaro, na waagira ota okumubona hati niimanya baamutwara oku ahu barikuba nibabatwara kuza kuhingira abagaiga. Ahaha Kyojo mbwenu shi nangwa boona nangwa boona n'abaana kwonka ku noogira ngu nangwa baka nangwa ku noogira ngu bakatwara bakatwara akabooyi oku bandekyera Kyojo. Obundi obukakunda kurya bakaguma nibakahereza obuhunga bw'abasibe. Mukama! Wasiiba ota? Nasiiba gye mbwenu hati mbwenu nasiiba gye nasiiba gye nkahi? Eki naanyijire kubuuza, Kyojo bamukomogwire? Kyojo? Mwana we otangambira! Eriizooba shi turiyo ryari ery'okuzayo? Erya muheru ryo baaba nibamanya ngu nituza kutwarayo esente, esente tizibuzire, mbwenu hati ningira baamwongyerayo baamwongyera omu bihome ebindi eby'ahaiguru. Niyo baamutwara. Baamwongyerayo? Baamwongyerayo baaba y'okumutwara hati yaahikireyo. Hoona shi Mukama ekyo niki? Nyowe n'omwana w'obworo obu mwana wangye. Okubikwatsa ow'ahaiguru. Okubikwatsa ow'ahaiguru mwana we tihaine ky'okukikorera. Mbwenu reka ntaahe, reero tuze aha maju tushabe tubikwatse ow'ahaiguru ogwo. Kare mwana kare Kare Kyojo. iwe osiibe gye. Omukama aine enaku, aine enaku. Bakaboyi yareeta makuru ki? Tugire Kyojo bamwihayo. Ninki? Ninki? Eh? Kandi oreba reka notetema ninki? Ninki kandi noija orikwirukanga orikwahagira ninki? Ori notetema? Wamureeba? Oha! Kamuhanda. Kamuhanda? Kamuhanda shi yakora ki? Yaafa shi? Aha. Eh! Yiiza. Eh! Eh. Kabana yiiza? Ariho naija. Hey! Kabana ariyo naija? Ari omu muhanda. Ebo kama. Hati hakubaho mbwenu hati ekyakubaho nikyoreka ngu hati ku yaagiire okwe hati amurebire hati ariyo naija kutucwekyereza. Reka nze kuronda ekyo Mukama. Naka enyondo yangye naka empango yangye eri nkahi? Empango katakumanya. Reeba ekifiire na hati iwe saaha naabaasa n'okushangwa aha nka ntakutemagure. Kuguma nonkanganiwe. Iwe saaha naakutemagura. Ebintu bya Kyojoka byateeza omutwe. Hoona shi Ruhanga wangye, ka niiwe Ruhanga okutema omuhanda rwagati y'enyanja, omwana ogu tumwigurire omuhanda mazima. Ruhanga omuhangi w'eiguru n'ensi, ninkusiima ahabw'okuba ori omwesigwa. N'omuri aga magingo reeba ninkureetera omwana waawe Kyojo ari omu nkomo aga magingo. Mubugangane okore eby'embabazi iwe owayiguriire orwigi Siila na Paulo babaire bari omu nkomo. Iwe owatemeire abaana b'Isiraeli omuhanda rwagati y'enyanja bakambuka. N'omuri egi shaaha, ai Mukama, ninkweta omuri ogu mwanya. Reka Mukama Taata omunyambabazi Kyojo areebe omukono gwawe ogw'embabazi kandi omukono gwawe ogukushumuura. Mubugangane rwagati y'okuburwa, rwagati y'okusherura ekibaire nikyetaagisa kugira ngu ashumururwe aihwe omu nkomo, kikabura. Reka Mukama Taata omunyambabazi amaani gaawe gareebuke, embabazi zaawe zireebuke, bamanye ku ori Ruhanga ow'amaani kandi Ruhanga atakuremererwa. Kora eby'embabazi, okore eby'amaani, Ku araarugeyo, ai Mukama, twija kusiima eiziina ryawe, ahabw'okuba niiwe oraabe okozire, kandi nitukugyenda turikukuheera obujurizi omu mutwe gw'abantu baingi. Twara ekitiinisa, oramibwe kandi oheebwe ekitiinisa, Iwe Yesu Kristo Omujuni waitu. Amiina. Webare Yesu. Mazima agarikwo ekitakubaasika omu maisho g'abaana b'abantu nikibaasika omu maisho gaawe. Webare Yesu. Kembabazi. Ngamashemererwa shi wazuye. Kota kwakora. Kembabazi kataire kushemererwa ati. Amashemererwa yagihayo. Ekyo kyashemeza Kembabazi izooba eri nakyo ninza kukimanya. Hati reka ngyereka ngiire okwe yaturaininga ebintu byawe oba agira omu turainingi oba yaaza nkahi hati yaagira ngu reka aije ancwekyereze. Naanye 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 nyowe nawe nitureebana. Ehe eh eh nitureebana eriizooba. Eyeyeyeyeyeye. Nkaba nanda kureetwa hi? Nenkuma. Oriya nooha ori? Aa noshusha oti n'enkoko yanetengyesa ngu hari. Kwonka nabwe naabiiha. Beitu ati kari akafiire ko ka kaboyi ko kaatoora hi? Ka naaniinyenda ku yaahika aha kamunkwase. Iwe kaboyi! Kaboyi! Hati obwoba, hati obwoba bwako kaayesherekire. Akaana aka Mukama! Reero hati nikyereka orutaro naaguruzamu ndi omwe. Ruhanga wenka obirebe. Ku araabe agiire okwo oba akatureyiningira omu mahe, oba akatureyiningira nkahi. Ruhanga eriza orutaro niwe orikumanya oku ndaarusingure. We naaza kwija kwerisa aija aijeho nk'ahagire ngu naaza kukigyeza. Omuntu otarigizire kare, otarigizire ki, ngu nari Nooza ki? Nooza ki? Aa, nooza ki? Kandi nyowe okagyenda ogiire oku wagyenda, nimba ngu hati okagyenda ogiire okubaasa kwega kurwana, kwega kukora ki? Hati ekyakureeta aha niki? Kyakwiha okwe ngu oriyo noija aha, aha nooza hi? Ha? Niija ngu waija hati orikwenda ontemagure onyite onyiheho. Ku oraabe omushaija teeraho orutambu ngu noija hanu. Mushaija nkwereke. Ogaruke ahu obaire ori. Ku oraabe ori omushaija orikuba ngu oine amaani, oteere orutambu waakaba orikushuma oku naija kwereka. Hati ogiire okwe, waaza kwega ebintu byawe, waaza kwega, niija kuba ogiire kwega kurwana. Okuba ogiire kwega okurwana, hati eizooba nyenda turwane eizooba ryona. Nyenda turwane eizooba ryona, ku oraabe waaba ogiire kwega kurwana. Hati oriyo noogaruka aha nooza kwendaho ki? Noogaruka aha kwendaho ki? Ekyakureeta niki? Nkakasheka wakuha sente z'okwija kunyemerera omu kihomero. Iwe mureke noza mureke hika omuka. Mureke ogwe niwe murete hika omuka. Ari omuka? Eh, ari omuka iwe tugyende. Iwe mwesasire. Ni shwete? Iwe tugyende noza murebe uhikayo. Reero shwete sente z'okunyemerera naaba yaziihe? Iwe tugyende iwe nawe kugira ngu ni shwente no tugyende iwe. Shwente oku yaariire amabanja tukuza kukora embaga na hati takagashashwire. Tugyende noza murebe owakuheza sente tukakuza omu kihome tugyende. Tari shwente? Iwe tugyende nomureba. Beitu oyangiire ki kungambira Kashega? Iwe tugyende nomushanga omuka iwe nomushanga nomwerebera. Tugyende mani. Kashega tinakucenga. Nokunkyenga. Utere orutambi. Ah, teera orutambi. Teera orutambi. Nangwa oteereho akantu kakyongyere. Teeraho kamwe. Nooza kwija. Emyaka yaaba ori nori nooza ekikureeta ahari. Eh, garuka aha muhanda. Ninye mazima. Kurugayo mazima. Ori gye pastor? Omurara Amagara. Beitu noofa ki nangwa okora omusi wangye? Nyine enshonga. Ka muhanda aho kwonka barikugaruka. Nahagaruka kwonka nogira ebintu. Agaruka nkahi? Aho Agaruka nkahi? barikugaruka. Nahagaruka kwonka ebintu Agaruka nkahi? byanguhi na kakye. Ndiya nabo shi kandi. Ah, tu mama. Agaruka ngaruka nkahi? Reka mfuteme. Ah, reka reka. Reka tita omuntu, tita omuntu. Tita omuntu. Tita omuntu. Arine ahata nyina sike. Ahana isa hwata. Mwana omwana wawe omwakire. Omwana wangye wankahi? Banza omwakire. None gwe nyitira. Omuhurikirize. Kashamu ndya nabo. Ogyende. Ogyende. Ah, eh. Ndya nabo ebintu bikwate mpora. Weshe tera kijana ngo shira sura ngo ndakukwisha aho jere. Ebintu bikwate mpora, bikwate mpora ndya nabo. Bikwate mpora ki? Aho none wasa yomanya hati rino gambe ebyo. Onoza kuza kukwata omuhanda okagenda. Ku araruge hoti yaheza kundumba noza kurekera abeho nakyo nakaboyi outwatutensize kugira kuba arahika tumukwatanise tumutemagure hataruho kayeshereka kare hatari Ndya nabo humura, humura. Ekyo n'ekigambo kyangye. Waba kibitu. Nyowe tinyehakanisa. Ebintu bikwate mpora, ebintu bikwate Niwe yokuba ndikugyenda. Bikwate mpora. Washeke. Pastor mwaba, pastor kareka kindi. Oyo Eh. Kandi shojo. Jojo. Jojo agomo ngomo. Jojo. Kamuhanda. Ogu n'omwana wangye manya kakaboyi ninkenyongyeza. Mukama yakuremye embabazi mazima. Kashaka. Niwe wamushaka eshirwa n'amino kakajya heru. Hariho akafunikizo kakanaga. Kamuhanda. Buhoro. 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 Amagara. Kenshi natwara mu maisho. Reka abana baramukanise. Abana reka kubareka. Yenda kutwira kumutema. Bishuna ninki? Ninki mazima? Nashemererwa okushanga. Mukama Nagaruka n'amaani. nakureebaho. Mukama nakora eby'embabazi. Tendereza. Yesu Yesu. Ari mwana gwanega. Omusayi n'omusayi. Gona gona. Mukama aine amaani. Murokozi. Mukama akora eby'embabazi eriizooba. Ngira nabo. Nagaruka nakureebaho. Mukama yagarukanisa family egyo. Rero ruhanga yakikora yageneye hamwe y'omucome ruhanga arasaba yaco n'ogwiki Abaana babona bagarukana. yaco Webare aho omurimo ogu wakora. Webare buzima omurimo wakukora gye Ruhanga akuheereza emigisha. omurimo yagengyere Nasiima. Ruhanga akuheereza emigisha na buri kimwe ekyokusinga kwetaaga omu nsi Kandi egi. wakora gwe kasheke omu. Webare kakye. Hati tozo kuba turi omu muhanda wambuuza ngu wampeera sente zo zakurayo noha. esente zamwiha omucome zayiha cojo omucome mwatende sente Kamuhanda niwe. Ezo ezi nakashura omukome kubazimpa oh oh kamuhanda. Tozo wampa kamuhanda niwe yampa sente zinatwara omukome. kamuhanda akwere sente rero azitwara omucome wihe wihe cojo Yes. kamuhanda Yes. ogwo sente yazereka tokara mukesho kyo bwa maridadi nibwa maridadi bw'omutawuni bukarinka bwa buroka Ekyo oriyo nogamba nokimarisa. Wambuuza nakugira nti owampeera sente ntizamuta. Ekyokugamba nikwo kiri n'amazima g'eizire. Iwe sente waziheka hikire N'amazima. iwe sente waziheka Tinkubaasa kukureka. Nenda kugambira omu mbeera yoona. ati kare nikabiha nambweniwe ekimino kare yabuze akafunikizo niza kugifundikira niza kubona ekifunikizo ngifundikire ngare naza kayesa nakasente Hati ndiye nabo ninja wakireba. Omuntu ou orimu nokiza kubinga niwe yatuyamba ekizibu ekiture ekituremire. kizibu ki ogira ngu ogira ngu ekizibu ki kiyayamba Nyona niwe twire omuhururu nitusherura sente ez'okubaasa kwiha ekyojo omu nkomo. Konka tube konka turemire. sabura Konka Ruhanga yarabira omuri ogwo mwana yabaasa kwiha ekyojo omu nkomo. Ona mazima tusiima Ruhanga ahabw'ekyo. Omuri byona siime Ruhanga owakozesa mutabani wawe. bitu mutabani wanje wanka mutabani wanje wanka wanka Ogu n'omwana wawe. owanka bitu iwe nikyo kyakureta waretwa kya Nantakabire wokwija. ehe kuwahika Konka nyine enshonga eyangaro. nshonga ki Omu kyaro bakweta murekwa ana nomumanya. Murekwa ana